Sa mga pangenot na bareta, retrieval operation para sa 4 na pasahero kan Cessna plane nagpapadagos. 2 milyong piso na kantidad nin illegal na droga na recover sa Camarines Norte. Lalaki gadan kan pagtatagaon dangan saksakon sa Sorsogon. 14 laptop na nahabon sa Sorsogon State University na recover na. Tulong suspect sa panhabon arestado. Asin 2 solar-powered water supply system kanako Bicol Party List sa syudad nin Legazpi pig-inaguraran. Maray na hapon, Biyernes, Pebrero 24, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Retrieval operation sa 4 na lunad kan buminagsak na Cessna plane nagpapadagos. Lokal na gobyerno naman kan Kamalig may paliwanag, dapit sa mga naglalakop na huring-huding, nakakasuhan subuot ang mga responders na tulos na nagpaluwas kan mga kuang litrato. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa ikaduwang aldaw kang nagpapadagos na retrieval operation sa 4 na lunad kang buminagsak na Cessna plane 340A. Dagos nang ibiniklad ni Tim Florese, ang tagapagtaram kang LGU Kamalig, na ang paborobagong kamugtakang kampanon ang nagpapadipisil sa operasyon. Base sa report kang responders, zero visibility sa lugar, malumoy man ang daga sa terrain, huli kang mayong untok na paguran. Dakol po ng mga mini changes na nangyayari, nag-a-adjust kita. These are things that we cannot control, nature po bagayan. Iaon pa po ang rock falls, nagra-rock falls. Tapos may posibilidad pa po ki phreatic eruption, considering na alert level 2 kita. Saro man po yan sa tigtatakutan ta. So, duwa po ang priority digdi. Number 1, ma-retrieve sa mga lawas kang 4. And eventually mabalik sa mga pamilya ninda. And number 2 na priority ta po is to safety ka mga responders. Dagos man piglinaw ni Florese, daiman makakasuhan ang mga responders na tulos nagpalakop kang kuan nindang litrato na daing abiso kang lokal na gobyerno. Suway sa mga nagralakop na huring-uding nasubot na kakasuhan ng mga ini. Pinagduunan sa nakang opisyal, mas maray kuta na daim mo na inipiglakop nga ni mapurtiran man ang pamilya kang mga biktima na nag-aagi sa kadipisilan ngunyan. Wara po ito na katotohanan na kakasuhan po kang lokal na gobyerno. Under the leadership of Mayor Caloyd, bako po iyan priority kang alkalde ta. First and foremost po, dakula po ang recognition, dakula po na importansya ang efforts na tigigibong ngunyan kang sa tuyang mga mountaineer. Tasaro po na rationally dyan, kaya po anta po na maging stricto sa pagpaluwas kang mga picture na iyan por respeto po sa pamilya kang mga biktima. Mientras tanto, padagos man ang pinagigibong investigasyon sa kausakang pagbagsak ang nasambit na eroplano. So we did not expect na pupunta po sa Mayon because ang flight path naman talaga is really, meron naman talagang established flight path sa mga ganyang operations. In this case, BFR o visual flight ang ginamit. So, rest assured po na tatapuson ta ini, pinunan ta po ini, as reiterated by Mayor Caloy, pinunan ta po ini, tatapuson ta po ini. Dagos naman na nagpaabuting pasasalamat ang lokal na gobyerno sa mga nagtarabang na mga ansyas di gobyerno as in volunteers sa search and rescue sundo sa nagpapadagos na retrieval operation. Sa presente, pinagbawalan mo na ang deotorisadong persona sa command post area sa Anuling Kamalig Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Katorseng laptop na nahabon sa Sorsogon State University na recover na. Tulong suspect arestado. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Na-recover na kan otoridad ang 14 laptop na hinaabon sa Sorsogon State University sa Barangay Salog, Sorsogon City kan Pebrero 8. Sigun sa hepe kan Sorsogon City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Jeric Donsadia, huli sa sumbong kang concerned citizen dapit sa nangyaring pagpapabakal nin mga bako dokumentadong laptop sa nasabing barangay, asin sa padagos naman na pag-iimbestigar, dagos na nindang nasoy-soy ang lokasyon kan mga nawawarang laptop na nakumpirmar man huli kan pagkakapareho kan mga serial number. Nakuha natin siya na anong natin siya and na-timingan niya lang and tinarget niya lang talaga yung eskwelahan pero wala pa man talaga siyang target na kuhan na items or what. So parang fishing pa lang siya, naghahanap pa lang na-timingan niya po itong mga laptops. Binisto ang mga sospek na sinda Jomar Tabo Magrasya, 24 anyos, asin live-in partner kaining si Angelica de los Santos Bartolay, dangan si Ruel Raborde Desioso, na anas residente man sa nakan Barangay Salog na tulos man na nagka-arestar sa follow-up operation kan Hepatura. And we are also encourage the people na dapat sinda mismo maging vigilant enough to safeguard their belongings, yung mga pag-ari nila. And lalo na yung mga gusto din bumili ng mga murang gamit, mag-ingat po tayo because this might be mga nakaw na mga gamit na kung saan makakasabay tayo pag kinasuhan tayo ng anti-fencing law. Sigun kay Sadia, dati nang imbuelto sa harabonan sa saindang syudad si Magrasya. Sa presente, nasa kustodiya na kan Hepatura ang tulong sospek as sinahahampang sa kasong robbery. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Lalaki gadan kan pagtatagaon dangan saksakon sa Matnog, Sorsogon. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dinara pa man kuta sa ospital. Alagad binawian man sa naning buhay ang 40 anyos na paraomang si Sandino Goyola Igalopo, kan Barangay Tugas Matnog, Sorsogon. Matapos na day kayanong kanyang hirirarom na lugad na sinapugikan sa paninigbas dangan pananaksak, kang day pa nabibistong kagibo poko mas o menos alas 10:30 ning bangikang Miyerkules, Pebrero 22. Sa impormasyon, pinagsasabing pauli na ang biktima nagikan inuman sa residensya kan sa iyang aki sa parehong lugar. Alagad basang ng pinagtitigbas asin pinagsasaksakan sospek na tulos man na duminulag matapos kang ginibong krimen. Nagparang minimum uli, yung mga 40 to 50 meters duman sa lugar na pinangyarihan, duman nangyari. Ngayon yung panaksak, parang inabangan duman sa lugar na yon. Ngayon nakabalik pa yun duman sa lugar kung saan sila nagiinuman, para ko na magagadin tabang. So hanggang duman lang siya sa may pintuan, duman lang siya bigla na natumba. Tama sa manlain-lain na parte kan hawak ang sinapo kang biktima. Rason kan sa iyang pagkagadan. So nagtamo yun yung mga siguro naka-dosing saksak sa manlain na parte kan sa iyang lawas. Ako na-recover ko yung ginamit sa panaksak na itak na 6 to 12 inches. Malit lang siya, pero hindi siya yung malaking itak baga. Sa presente, blanco pa ang otoridad sa kung sisay, asin kung ano ang motibo sa krimen. Nakapatente naman ang bangkay kang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Labinin sarong umboy na dukayan sa umahan sa Lagunoy, Camarines Sur. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Dain ang buhay kan madukayan ang sarong bagong mundag na umboy sa umahan sa Barangay San Ramon, Lagunoy, Camarines Sur. Poko mas o menos alas 11 nin aga kasudma. Sa impormasyon, nahilingan umboy kan sarong paraoma sa nasambit na lugar. Napigsasabing malinig kuta kan sa iyang pang-spray sa mga pananom kan makilingan sa kanal ang babaying umboy. Natulos man na ipinaabot sa Hepatura kan Lagunoy Municipal Police Station. So, ang ginibo po kang pulis po, automatic po nagduman. So, dinara po ang itong gadan na for necroxymination sa government physician na si Dr. Amisis po, Dr. Amisis. So, talagang ngayon na pong buhay. Sa investigasyon, nasa 9 na bulan na ang umboy, asin mayo manalugad sa hawak. Pigtutubudan ang pagkalamos ang kausa kan pagkagadan kan nasambit na umboy.
Dito po siya, sir. Kumplito po magaling po aming kung babae po ini boy. Kumplito po siya, mayo siya ng kung ano po mga deformity po. Ang hepatura naman ang nagpabindisyon asin nagpalubong sa umboy. Agyat man sa otoridad na masoy-soy ang nagtapok sa umboy urog pang mayo man na nakahiling sa kagibo. Coordinate po sa mga neighboring barangay. I-release po itong mga bados po na mga posibleng maaki na bulan o kasanakaaging bulan para po ma-identify ta po itong posibleng ina sa itong boy na nakuanggadan po. Sa presente, nagpapadagas pa ang pinagigibong investigasyon kan otoridad asin koordinasyon sa kataraid lugar. Pighihiling naman kan otoridad ang record kan barangay health centers nga ni masusog ang posibleng ina kan umboy asin mapanimbag kan sa iyang ginibo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. 2 milyong piso na kantidad ng iligal na droga na-recover sa operasyon sa Camarines Norte. Asin solar-powered water supply system sa 2 eskwelahan sa Legazpi City na proyekto kanako Bicol Party List, pig-inaguraran. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. 2 milyong pisong kantidad ng iligal na droga na-recover sa magkasuhay na operasyon sa Camarines Norte. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Inaresto kang Dait Municipal Police Station, asin PDEA Camarines Norte ang sarong online seller sa Barangay Pamurangon, Dait, Camarines Norte. Matapos na magpositibo sa ginibong bypass operation, alas 8:45 ng Banggi kang Pebrero 22. Binisto ang suspect na si Catherine Quibral na konsideradong high-value drug personality. Sigun sa Camarines Norte Police Provincial Office, ginibo ang operasyon sa sarong hotel sa Barangay Mancruz, Parehong Banwaan. Nakuaman sa posisyon kan suspect ang nasa 150 gramo ng pigtutubudang shabu na may kantidad na 1.20 milyones pesos. So igwa na po siya mga record, as in may may surveillance na nasaro siya sa nagbebenta ng illegal na droga sa Dait. Duman po sila nagkaulay para sa bypass. Duman po naka-check-in po ang suspetsado as in si namabakal po sa ruman sa kunyari customer kang nasabing hotel
Duman po nagkabakalan sa Laugming Hotel. Apwera sa droga, nakuaman sa posisyon ni Kibral ang ginamit na 1,000 peso bill na bypass money, asin 5 pang 1,000 peso bill na budol money. Sa Banwaan kang Jose Panganiban, arestado man ang 2 persona na tulak ng droga sa ikinasar na high impact operation sa Barangay Santa Rosa Norte. Poko mas o menos alas 9:30 kasudbang aga. Nakumpiskar sa posisyon kan mga sospek ang nagkapirang pakete ng pigtutubod ng shabu, asin pigkakarkulong may gabat na 146 gramo, asin nagkakantidad na 992,800 pesos. Sa impormasyon, gikan pan mga sospek sa Banwaan kang San Vicente asin Daet, nagpasiring sa nasubot sa San Jose Panganiban nga ni magpabakal ng droga. Hindi lang po ay nagpapatunay na ang kapulisan ay dahil po nagpupundo sa kampanya laban sa pinagbabawal na droga. Ining mga autoridad, nakaiba mi ang PDEA, as in yung different unit ng PNP, ay nagkakasararo para po mabawasan ining nagkakalat na illegal na droga. As in dahil na makabiktima pa ni mga inosente. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang mga nakumpiskar na droga asin ang tulong sospek, asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Mag-amang parasira na nawara sa Catanduanes na rescue na. Alagad padre di pamilya, dagos man liwat na binawian nin buhay. Detalye sa report ni Ninya Valladolid. Nakauli na alagad binawian man sa naninbuhay ang saro sa mag-amang parasira sa Pandan, Catanduanes na inot ng napabaretang nawawara kan Pebrero 20. Ini ang kinumpirmar ni Police Captain Jomar De Lavin, officer in charge kan Pandan MPS. Segun kay De Lavin, komplikasyon darakan pagkakaigwanin tubig sa baga ang ikinagada ni Noriel Cantar, 53 anyos kan sitio Ipil, Balonyonan, Pandan, Catanduanes. Na resulta kan halabang oras na pagkakababad kaini sa dagat nin halos 48 oras. Siguro nakainom daw na kuaning tubig so baga na siguro kahaloy na nakababad. Kaiba ni Cantar sa paglawod ang 16 anyos kaining aki na si Janelle Nangunyan ang padagos pang nagpapakusog sa saindang residensya. Sa impormasyon, Pebrero 19 kan maglawod ang mag-ama asin piglalaoman kutang makabalik alas 5 nin hapon kan Pebrero 21. Darakan makukusog na ukol, naraot ang bangka kan mga biktima hasta magpalataw-lataw sa tahaw kan kadagatan sakop kan Pandan. Mga po lang kami sa mga parasira sa digdi na araw talaga yung mga December, January, February. Yung mga araw kayo mga times o na bigla po pagkusog ang alon na bago-bago ang panahon. Ito ma-determinara na o bigla ang panahon. So parasit po ang gabos. Ito magpalaot para sa sip para dahil ko sila maalanganin o mapahamak. Alas 2 nin hapon kasuodma, Pebrero 23 kan mahiling kan mga parasira sa Marambong, Pandan asin Danao, Barasan mag-ama. Tulos man na nagpaabot ng medikal na asistensya an emergency response team kan Banwaan magin an Philippine Red Cross. Dinalagan pa ang mga biktima sa Pandan District Hospital alagad makalis ang pirang oras, binawian man sa naninbuhay ang nasambit na padre di pamilya. Sa ngunyan, nakapatente na ang bangkay ni Cantar sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ninya Valladolid, Bicol University intern. Duwang solar-powered water supply system ka naku Bicol Party List sa duwang eskwelahan sa Taysan, Legazpi City, pig-inagurara na. Detalye sa istorya ni Carmelo Valla. Kasubagong aga kan dagos ng pig-inaguraran ang Level 2 Solar Power Supply System kanako Bicol Party List sa duwang eskwelahan sa Barangay Taysan, Legazpi City. Para kay Barangay Kagawad Emma Haji, bentahin ng gad nasambit na proyekto urog na sa mga estudyante kan Taysan Resettlement Integrated School asen Taysan Elementary School. Potable kaya ang tubig na pigbubulos digdi kaya ligtas ining inumon. Dako lang bagay po na magkaigwadumang kay water system para po sa mga kaakian kan sa muyang barangay and sa community po. Igwa po kitang king paluwas po duman. Siring man po digdi sa Taysan Elementary School. Pwede pong magharok kitubig ang mga recipient na dahil na po malaog digdi po sa
elementary school, may posit na po duman sa luwas na pwede po sindang mag-arok anytime. Presente sa ginibong inaugurasyon si Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr., 2nd District Congressman Joey Salceda, barangay officials, asin ang mga teaching and non-teaching staff kan duwang eskwelahan. Sigun sa principal kan Taysan Elementary School na si Virgie Almodal, kung dati nakadepende sinda sa tubig uran o kung minsan man nagaarok pa ang kaakian sa luwas kan eskwelahan. Ngunyan, dagos na ining mababago sa pagkakamok na kanasambit na proyekto. Kaya po salamatunan po kay Congressman Joey Salceda Saldico, Congressman Garbin. Dahil po ang pangaturugan po kang mga Taysan, mga tao sa Taysan, this dream a reality. Nangyayari po dahil po sa inda. Asigurasyon man ni Garbin asin Salceda, dakol pang proyekto inilatag ninda sa bilog na rehiyon na makakapagian sa buhay kanamamanwaan. Nagkapira naman ang sa tuyang pinag-inisyar na water system digdi sa Barangay Taysan. In fact, pang-apat na tabi ini na water system. Arami ang pangangaipo kang tubig digdi sa sur na parte kang sa tuyang syudad na sa haloy na panahon nagtsatsaga kita siguro sa tuyang eskwelahan nagtsaga sir nagkolekta ki rainwater para magkaigwalang ki tubig alagad you kan sa imong tenure as head of school di ka nagduwa-duwa na pagamiton ang barangay ang daga kan sa indong eskwelahan. So I think it is proper time na magkakampo ng Taysan National High School para po sa ng bahay at ang trees magkapag-concentrate po siyempre sa elementary hanggang ano. So hindi pong tubig, di ko na pagpapalito kung gaano po ka-importante. Lalo na po kung nagkakaigwa po kay Bagyo na hindi magtulos din doon na susimuya po mga water tank, mga water ipiming nakabalagbag din sa kabus na areas po kan Taysan Settlement. Nakatuwang kan partido ang DPWH sa pagrealisar kan nasambit na proyekto. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat, asin happy weekend!